Kucing ini adalah kucing yang suka dijadikan stiker-stiker lucu. Namun tak banyak yang tahu dia memiliki kisah sedih di masa lalunya. Dia bernama Guangdang. Dulu dia hanya kucing jalanan yang tak memiliki tuan ataupun rumah dan hanya terdiam di depan minimarket. Tak ada yang mau membantunya, namun majikannya yang sekarang mau mengadopsinya. Dia selalu memasang wajah yang sedih ketika ia dicueki oleh majikannya. Ia seakan selalu ingin disayang dan takut jika ditinggalkan kembali di jalanan. Ternyata, di balik terkenalnya dia, kisahnya sungguh membuat sedih ya. Yang suka sama Guangdang, berikan komentar dan like-mu padanya.